Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Synu Ojca jedyny, zrodzony dla nas dziewicy, Twój chrzest jak rosa ożywcza, uświęca wszystkich wierzących. Przyszedłeś z nieba Najwyższy, przyjmując postać człowieka, by nas Twą śmiercią odkupić i dać nam pełnię radości. Wysłuchaj, Zbawco, łaskawie modlitwy swoich wyznawców. Napełnij serca światłością, co Boże życie nam daje. Pozostań z nami, o Panie, i oddal nocne ciemności. Z wszelkiego grzechu nas obmyj i ulecz darem swej łaski. O Chryste, prawdo i życie, niech Tobie cześć będzie wieczna, a Ojcu z Duchem podzięka za objawienie nam Ciebie. Amen. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Chwalcie imię Pana, chwalcie Pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swych komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda, przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów. Amoryckiego króla Sihona i Oga króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich. A ziemię ich dał w posiadanie, posiadanie Izraela swego narodu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ja wprawdzie chrzczę was wodą, lecz Chrystus chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Twe imię, Panie, trwa na wieki. Twa pamięć, Panie, z pokolenia na pokolenie. Pan bowiem swemu ludowi sprawiedliwość zapewnia i lituje się nad swoimi sługami. Bożki pogańskie to srebro i złoto, dzieło rąk człowieka. Mają usta, ale nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. I nie ma oddechu w ich ustach. Ci, którzy je robią, są do nich podobni. I każdy, kto w nich ufność pokłada. Błogosław Pana domu Izraela. Błogosław Pana domu Arona. Domu Lewiego błogosław Pana. Wy, którzy go czcicie, błogosławcie Pana. Niech będzie błogosławiony Pan ze Syjonu, który mieszka w Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja wprawdzie chrzczę was wodą, lecz Chrystus chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa. Chwalcie Pana wszystkie narody. Chrystus objawił się w ciele, w duchu został usprawiedliwiony. Chwalcie Pana wszystkie narody. Ukazał się aniołom, ogłoszony był poganom. Chwalcie Pana wszystkie narody. Znalazł wiarę w świecie, wzięty został w chwale. Chwalcie Pana wszystkie narody. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwalcie Pana wszystkie narody. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana wszystkie narody.
Gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą, dlatego że Bóg był z nim. Przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Panie nasz i Boże, usłysz wołanie Twojego ludu. Panie nasz i Boże, usłysz wołanie Twojego ludu. I otwórz nam źródło żywej wody. Usłysz wołanie Twojego ludu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Panie nasz i Boże, usłysz wołanie Twojego ludu. Zbawiciel przyszedł, aby przyjąć chrzest i przez to odnowić grzesznego człowieka. Przez wodę odrodził zepsutą naturę i odział nas szatą nieśmiertelności. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbawiciel przyszedł, aby przyjąć chrzest i przez to odnowić grzesznego człowieka. Przez wodę odrodził zepsutą naturę i odział nas szatą nieśmiertelności. Błagajmy naszego Odkupiciela, który zechciał przyjąć chrzest z rąk Jana w Jordanie, i wołajmy do Niego. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, Sługo Boży, w którym Ojciec ma upodobanie, ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, wybrany Boga, łagodny i miłosierny dla grzeszników, zmiłuj się nad wszystkimi, którzy Cię w prawdzie szukają.
Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, Synu Boży, Ciebie powołał Ojciec, abyś przez nowe przymierze stał się światłością narodów. Otwórz oczy tych, którzy mają być obmyci wodą Chrztu Świętego. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, Zbawco ludzi, Ciebie namaścił Ojciec Duchem Świętym, abyś wypełnił dzieło zbawienia. Spraw, by wszyscy Cię ujrzeli i przez wiarę w Ciebie mieli życie wieczne. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, nasza nadziejo, Ty prowadzisz ludzi z ciemności do światła zbawienia. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostry. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty podczas chrztu Chrystusa w Jordanie uroczyście ogłosiłeś, że ten, na którego zstąpił Duch Święty, jest Twoim umiłowanym Synem. Spraw, aby Twoje przybrane dzieci, odrodzone z wody i Ducha Świętego, zawsze trwały w Twojej miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.